Ayan na ate, patapos na yan ate, nagiinuman na sila ng serbesa negra. Yan ate, si nanay umiinom, kasama ni nanay sa senior. Okay, sabi mo ting. Maraming salamat. Ay, Milo. Ayan. Dahil salamat ha. Salamat daw na ate. Yan. Happy birthday ha. O nga pala, happy birthday tatit. Birthday pala ni tatit. Yan, nagiinuman na yan sila. Yan. Ate, si Ani. Yan te. Yan. Yan, patapos na kami te. Nagiinuman na lang ng beer. Yan. Si Matthew tsaka si Jacob makulit. Yan. Yan. Si Eunice. Umiinom na rin si Eunice. Oh, tatis umiinom. Oh. Ilokita si Grace, mataba na te. Yan te, mataba na yan te. Oo. Ayan, para makita niya, patapos na kami ate. Ayan. Sweetheart kong gwapo. Hindi, para papadala ko. Tingnan mo si bunso mo. Ayan, si Buboy, daldal lang daldal. Yan, makasamahan ni Chino yan, te. Yung bago. Yan, si Oleg. Si gwapong Oleg. Ayan, makasamahan ni Chino yan, te. Ayan. Advance happy birthday. Advance happy birthday ni Nang. Okay. Yan, birthday. Oh, pati. Happy birthday. Okay. Umabot ako ng abinida. Yan, te. Patapos na kami, te. Oo. O nga pala, te. Yan ang isa rin sa pinagkagasasan ni nanay. Ang kanyang bahay. Yan. O, gawa ni sila Sydney, nila Kate. Yan, te. Oo, yan. Anong damay? Adik ka talaga kay, Eunice. Mana ka na. Adik yan, adik ni. Oo nga pala, ano pala nangyari sa camera niya? Ayan, ang Christmas tree. O, Jacob, say hi, Tatit. Happy birthday, sabihin mo. Tatit. Sabihin mo, hi, Tatit. O, say hi, Tatit. Hi, Tatit. Tatit. Kantahan mo si Tatit. Happy birthday, Tatit. Very good. Hi, Abby and Ate Des. Hi, Ate Abby. Hi, Ate Daddy. Ate Abby. Ate